Ojumbe w'ebunge ya Kitutu Masaba omusike Kirifu Mbanege Sairo nigabolirie abagambi koneke bunangoro barabokorari bwabo aso bwango nasenjera gwekera nugo chiese abananchi musike Kisairo nigakwana yo ase gusechingaki ariko igora ABC ya omugambi bwe sublocation ya Tombe yogotoka me ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira munagotumanya umurikeito Fatigadi Gisemba Nase omuyigabo koigora ABC yo mugambi bwe location ya Tombe oyo utanganwa no mubunge bwe bunge iyiga omoske Clive Gisairo oyo ogendereria emeremo yo kubaroisiria abagambi kya ABC elyo kubakonya abananchi babugetutu konyora obokoreri bwe serikali ase ubwange huduma imefika karibu ndogenda kuli yo mugambi bwoye abagambi bane obisieri ebwata obisi omugambi n'abakonyi baye assistant chiefs tafadhali omugambi liriota lyobisi wata ebyo mu assistant oyo mobarali kero mwananchi agocha onyora obisi nebwata omuntu ABC eyiga ne ya 11 ase ward chonsi isano nemo ime ya Kitutu Masaba abo ase Gisairo amentana goteba gochakira weekend ye na gochabosio nigo arachikobera ase ABC echiga buna enjira eyemo yogotegerera amaganio y'abananchi weekend ninganchi tego isaranso obisi kwanyora umuntu narubwate ngana atete komonyerere bieka konyengo isaransa engoko senta lakini bono buchakera Jumamosi obisi ekichabagambi ime obisi nero ya CDF ali smora mo konyorere basari nimbe kingo isaransa so obisi echi umugambi bwe location eyiga ensemo yaye naria eira yogocha kwenekya omwananchi konyorare obokoreri ase obwango magana yo bokorera abantu bamite gasiegia eri bango isandika nero ekina kio ekiriria nikoli abantu bato tutubani magana ane mange abantu batoko bishari tubakorere isakinde banye togotara nekira bastambo bishimbewa Stokonyoro mundo tunokumusikeria anatembea lakini so we don't have reason as to why tutarwe service yake because you have very good office. May God bless you and abundantly. Ensema yaye omo MCA umanga nasaba itaya kubekwa ase chiro ya Tombe naboigo abanyanyimbo baisaine gutumwa asa yayiga eryo gotinya oborendi Mwashini wampe golete chiro Tombega echire yetengo letete ina bangina n'abasaye bali bago kore byasara bakore byasire bya twaruke diriki bese ngiye gite gweka erosigwe kitaya kiri kinke tugitobeke ongo sabo mwashingwe gentekamo etaye eri enene ya iguru Tombe nere mese talibo tokonya koranye ade konyarekana otorigeri eri asora tutari gwaka na stima gosebono Chinkaki echecho omubunge Gisairo nigo omwanasiasa Peter Omwanza kurase wodi ya Magombo amuburia kubarwanirira abarimi bekemerige chae ase bunge enene batwana parengere tigoiranie chae shilingi 17 asomushara ono tomo muchumbo ito nagetekinga kapito kiege omushara wenda kwa mutu oso wenda kwa maiga muchumbo ito gasi tubonere echaye ya maina pamoja ni baina ne shilingi 17 iyo tokotoka na yonsi arayu eyemo eyo mubunge o Kitutu Masaba musike Clive Gisairo gwa kwenekya buna amagendero buna yayiga nkoletare obokoreri ange ase obwananchi Hingo reporter Gatembe korwase ABC ejiga chombogambi bwe location ya Tombe yegotoka ime ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Fatigadi Gisemba